小公主啊。 你要买什么东西啊？ A ver, mi vida, ¿qué lado has elegido? ¿Qué dices a China? ¿Tu madre tiene contadas las chuches? No. Entonces nos podríamos comer un montonazo de chuches. Quiero un nombre normal. Sean es muy difícil. Sean no es difícil, es precioso, es tu nombre, mi vida. La nueva está muy seria, ¿qué le pasará? Pues a lo mejor es que necesita amigos. 我能不能邀请我的朋友一起过生日啊？你以为我们很有钱啊？我的朋友都是在游乐园，或者不忍听到他们生日的呀。 Me llamo Lucía y mi nombre en chino es Xin, pero prefiero mi nombre español. ¿Chinita? Filipollas. ¿Qué banana? ¿De dónde has comido? ¿Por qué a tu hermana Claudia la han llamado banana? Porque es amarilla por fuera y blanca por dentro. En España hay como una tradición en Navidades que los niños le escriben una carta y el 5 de enero por la noche los reyes... Yo sabe leer. No le calo mucho más. Esta es como la especialidad de la casa. Esto no me lo pienso comer ni de broma. ¿Quieres ver algo increíble? Sí. Mete la cabeza hacia el agua y mira a las mayores. He hecho esto, a ver qué te parece. Es muy bonito. ¡Oye! ¡No me toques! ¡Para acá o llama a la policía! ¡Qué policía si no sabes hablar ni español! ¡Quita la mesa, ¡Quita la mesa! ¡Vamos a la mesa! ¡Cógela aquí o la mesa! Los chinos por esta caja. ¿No has oído lo que acabas de decir? Pero que no es china, que es española, que solo tiene rasgos orientales. A ver si se te mete en la cabeza de una vez. Xiang, ¿por qué quieres aprender chino? Me han obligado mis padres. Qué guapa es tu madre. En cambio, la mía no se maquilla, no se peina, no se cuida la piel. Por lo menos es tu madre de verdad. ¿Qué es eso?